Di video ini, si adik kesulitan bernapas karena ada sumbatan jalan napas atas. Pada anak dengan amandel yang membesar, dengkuran saat tidur memang sering terjadi. Hal ini karena ukuran amandel yang besar sehingga dapat menyempitkan jalan napas. Aliran udara menjadi terhambat dan menimbulkan suara dengkuran. Apakah amandel bengkak itu normal? Jawabannya, amandel membesar bisa terjadi saat tubuh melawan infeksi. Amandel bengkak masih bisa normal jika terjadi saat infeksi seperti flu atau radang di tenggorok dan biasanya akan membaik dalam beberapa hari dengan pengobatan.